Finally, sini Tipra Mothani Sengkrak rok sofaibaika sini counting agent rok hingkangke thangbaijak jotono je volunteers rok oro bathaklaika baidi Asuk se assembly le hả? Cứ khả năng không có mai để to mai chắc script lên rồi mai khả năng này rồi kurang kurangnya tuh di raut itu saja joto Tipra Lukurok norok nuguiman khana tini sini paithakni chobani result tini nungnai aboni bagai 30 Bagma assembly constituency ningai joto no sophaibajak sini volunteers rok tei sini counting agent rok hingkangke bisingo habaika naidi जों finally sophaijak sini volunteers rok a jaga tei counting agent rok ke joto no sokbaijak bisingo habaijak naidi abono norok khakhaina sini bubagrani imang mokhang inglang sitheng tinino paithakni kaisa joto ni ngai kotor je chobani tinino result sinai asuk din naisegui tongmani naisinglaimi tonglaimani abono joto no जों khanani segang tini je जों asamani ba puitosamani motairokno जों puitok khaimani motairokno जों suriwi tini joto no khobor kaham khananai hinai ang asa khaibo nade sini volunteers rok ke oro no batha jagbai to tei sini counting agent tei sini candidate song hingkangke joto no thangbaika sport tei sini volunteers rok sini jaga matango kha tini sini na srai saiman laisinai sabo koplaing no abono joto no surinai hinai ang khakhayo bubagrani goboi je choba pailang sitheng hinai joto no जों asa khayo Jeffro result ni announcement nai afro norok clearly oroni hoitene norok saiman nai Jeffro counting sengkhangkhe norok naisegui tongdi naisengui bubagrani jer goboi choba abono kaplai inglang sitheng joto no hama